А здесь другого сосредоточения центра письма. Matt Harrison, siis Matti Kallas ja Juul ning Ilmendiste näega. Meil on täna külalised, meil on külas Porvo linna volikogu esimees, Porvo linna ja jäsenet, tuon teille terveiset Porvon Viljelin ystävyyskaupungista Porvosta, Suomesta. Lugupeetud volikogu esimees, head volikogu liikmed, mulle teille tervitused sõpruslinnas Soomes Porvost. Meillä on tässä kaupungin valtuuston ja hallituksen varapuheenjohtaja Perttu Ikonen, kaupungin johtaja Pär-Håkan Slotte, minä olen kaupunginvaltuuston puheenjohtaja Klaus Helmeri. Nyt siis tutustas ennast, et on kaasas linnapea, on abi linnapea ja on kaasas volikogu esimees. Yritimme tuoda tänne tullessamme hyvän ilman sään, mutta se ei aivan onnistunut. No tahtsit kyllä kaasa tuua ilusa ilma meille, aga se ei onnistunut. Meillä on vähän samanlainen ilma Suomessa kuin täällä nyt täällä Viljandissa, mutta tosiasiahan on, että viime kesänä ei satanut ollenkaan, että saa nyt nähdä, sataako nyt koko kesän taas, jotta se tulee tasapainossa. Et kuna praegu hetkel on samasugune ilm Suomes, niin nagu on ka Viljandis, siis võrdlusena võib öelda, et eelmine aasta ei satanud üldse ja võib juhtuda, et see aasta sajab terve suve, siis on tasapaal saavutatud. Toivon kuitenkin, että kaikki suhteellisuus säilyy myös sään suhteessa, niin kuin muutenkin elämässä. Ja toivon, että tämä hansapäivä teillä nyt muodostuu menestykselliseksi, niin kuin aikaisemminkin. Tänne on aina hauska tulla varsinkin hansapäivien yhteyteen katsomaan, miten Viljandin kehitys joka vuosi on selvästi mennyt eteenpäin. Ja ta loodab, et ilmas säilib tasakaal ja säilivad ka suhetes tasakaal ja ta soovib meile edu hansapäevade läbiviimisel ja et Viljandi areneks edasi iga päeva, iga aastaga ja et järgmisel aastal jälle siia tulles on näha ka hästi Viljandi areneks. Haluan Porvo kaupungin puolesta toivottaa teille hyvää jatkoa ja menestystä valtuuston työskentelyssä. Ja Porvo linna poolt meille kõigile edu ja jõudu volikogu töös ja linnaarendusse. Kas on teendusi päevakorra projekti? Palun, Roolina.
oleks munitsipaalvara korraldamisest, mis puudutab siis kinnistud Tallinna tänav 2B. Teine oleks aktsiaseltsi Viljandi soojusaktsiate korraldamine ja kolmas oleks veekanalisatsioonisüsteemide rekonstrueerimisprojektide koostamise osalemine. Jah. On veel? Ei ole. Kus me teeme, kas ühe kaupa ärata või võime kolm või korraga ärata? Korraga. Kes on selle poolt, et erakorras on tavakorda linnapokast? Linna peab nimetada teie, et palun käega märku anda. Kaksi neljä poolt vastu erakorrasuus. Ei ole. On lülitatud projekti. Minä tein päevakorra ääretsus. Kes on selle poolt, et kindel tervik on, palun teha märku anda. Siis Viljandi Vene Gümnaasiumi kooliinternaadi tegevuse lõpetamist. Ja nagu te lugesite seletuskirjast, on selleks põhjuseid mitmeid. Neist kõige suurem põhjus on see õpilaste vähesus, kes kasutavad internaadi teenust ja samas viis õpilast, kes elavad Viljandi maakonnas, saavad kasutada kas transporti, koolisõiduks iga päev edasi tagasi sõiduna ja Abjast pärit 5. Klassi algkooli laps saab minna ämmuste abikooli. Eelnõu siis näitab ka seda, et juhul kui see eelnõu võetakse vastu, siis peale seda, kui internaadi tegevus lõpeb, on plaan sinna tuua kasvatusraskustega õpilaste klass. Ja kokkuhoid on pöördel ka arvustatud ja samas tagaks nendele õpilastele lähema koolitee ja linnale ka teatud kokkuhoiu. Kõik. Teh, kas ette kõne hariduskomisjonis? Hariduskomisjon toetama. Teh, palun küsimused. Ma ette kõne küsimused. Kui palju vene koolis põhikooli osas ja gümnaasiumi osas praegusel hetkel õpilaste? Üldse õpib vene koolis ilmselt, aga sa võid ütelda, kas ma ei oska öelda täpselt seda suhelt. Nii, ma olen kumaasiumi. Nii, on veel küsimused. Enne küsimusi. Aitäh, kes soovid sõna? Palun. Ma kas teada seda, et kui viiendas keskkoolist viidi lapsed vene kooli ja kohandati tegelikult sinna klassi ruumidesse internaat, siis oli see seotud sellega, et lihtsalt vangeldati seda võimalust, et arendus välja arendusklasside õppi. Ja nendes ruumides viiendas koolis läheks lahendusklassi. Ja tegelikult Viljandi linn vajaks gümnaasiumi õpilaste jaoks teatud arv kohti internaadina. Aga need vene kooli olevad lapsed tegelikult on klassi ruumides ja ta ei täida tänapäeva nõudetega ja vastavad internaati ruumide nõude. Ja selle pärast ta võib lõpetada. Aga tulevikus tuleks kaalud seda, et klassides nendel oleks võimalus siiski minna kümnes internaats odakana ja üürikortereid Kallima ajast ainult. Teeb on veel sõnud, et kõik on? Tegelikult on kõikvalt laste hoolekande komisjon korduvalt võinud kaev põhimõttelisel. Perspektiivis oleks internaati ümmeriks vaja, aga see mastaab on oluliselt suurem mastaab. Ja selle ettevalmistamine palju maailma. Sujuvad ülemine ettevariandid sellele uuele variandile on raske. Viljandi linnas on olukord, kus üks neljandik õpilasest on väljaspool Viljandi linna. Ja tõepoolest gümnaasiumi osas on see
õpilas koduküsimus võib-olla kõige teravamalt, see on olnud üleval juba vähemalt 7 aastat sellest hetkest, kui koliti internaat Vene kooli, kus tõepoolest klassiruumidesse löödi kerged vaheseinad ja pandi voodid sisse ja arvati, et sellest on piisav. Et siin võiks Viljandi linn omapoolt omavalitsusliidus teha selge pakkumise, kuidas lahendada teiste omavalitsustest Viljandina gümnaasiumites käivad õpilaste majutusküsimusi. Ilmselt on see õpilaskodu loomise teema ja ma ei usu, et nüüd olukord siin 5 aastaga, kui mina koolistele oleks väga muutunud paremuse poole, küll aga on see päris suur arv, mis ilmselt seda teenust kasutaks. Aitäh! Tahaks meile sulestada ka teadale kolleegidele, et meil on vastav punkt sisse kirjutatud arengukavasse. Loodan, et mingi laiatud saame siis selguse. On veel? Ei ole, lõpsõna. Jaa, lõpsõna soovin. Aitäh! Nende sõnavõttude eest tahan öelda etteruttavalt, et kui juunis hakkab volikogu arutama arengukava, siis seal on punkt õpilaskodu loomine. Aga see õpilaskodu on kahtlemata hoopis teistmoodi kui praegused Vene gümnaasiumi ruumid, mis pakuvad seda majutusvõimalust ja kahtlemata suurem. Nii et õpilaskodu loomine on Viljandi linna arengukavas ja juunis arutades on see ka seal teil kõigil lugeda. Aitäh! Aitäh! Kui ma panna otsuse eelnõu hääletamisele, kes on selle poolt, mis see vastu võtta? Palun käiga väga valda. Praksin kolma poolt, kes on vastu? Ei ole, kes on erapooletu? Ei ole. See on vastu võetud. Number 2. Pädevuse delegeerimine. Keelim on number 127. Palun. Arvo on kutsunud. Lugupeetud volinikud, järgmise eelnõu vajadus tuleb sellest ära reguleerida vastavalt maakatastri seaduse paragrahvis 18 omavalitsusele pandud ülesannete nii-öelda täit ja siin seaduses on fikseeritud, et antud juhtudel on otsustajaks omavalitsus, kohalik omavalitsus. Nüüd antud määrus peab siis andma selge seisukoha, et nendes küsimustes, mis siin on toodud punktides 1.2.1.4, on selleks otsustajaks õigus delegeeritud Viljandi linnavalitsusele. Nimetatud eelnõus sisalduvad mõisted ja nii-öelda pädevus tuleb siis kolmest erinevast seadusest. See on siis juba nimetatud maakatastri seadusest, kus on antud omavalitsusüksusele vastavad ülesanded, ja planeerimisseadusest, mis siis fikseerib, millistel aladel on detailplaneeringu koostamine kohustuslik, millistel ei ole. Ja ehitusseadusest, mis siis annab selge definitsiooni mõistele, mis on ehitamine. Nii, ja kui me tuleme nüüd punktide kaupa, siis maakatastri seadus paragrahv 18, lõike 2. Planeerimisseadus sätestatud detailplaneeringu koostamise kohustuse korral määrab kohalik omavalitsus katastri üksuse sihtvastorbe kehtestatud detailplaneeringu alusel. Sest detailplaneeringud kehtestab meil ju nii et esiti linnavolikogu, nii et põhimõtteliselt see on sihtotstarbe määramine kehtestatud planeeringu aluse. Paragrahv 18 lõike 4, kui nüüd seaduse loogikat järgida, siis see räägib ehitise või selle osa kasutusotstarbe muutmisest, kui see ei too kaasa ehitamist ehitusseaduse mõistes. Lõike 5 räägib ehitise või selle osa kasutamise otstarbe muutumisega, kui kaasneb ehitamine, mis ei too kaasa detailplaneeringu koostamise kohustust Viljandi linnas. Neid alasid on
praktiliselt ju ei olegi planeerimisseaduse mõistes. Ja viimane punkt, planeerimisseaduse kohaselt detailplaneeringu koostamise kohustuse puudumise korral määrab kohalik omavalitsus katastriüksuse sihtotstarbe planeerimisseaduse kohase üldplaneeringu alusel. Üldplaneeringu puudumise korral määrab sihtotstarbe kohalik omavalitsuse volikogu. Vastavalt ka nii planeerimise kui ka ehitusseadusele on nii-öelda ette nähtud, et kohaliku omavalitsusel on koostatud ja vastu võetud ehitusmäärus. Täna kehtib Viljandi linnas ajutine ehitusmäärus ehitusmääruse väljatöötamisel ja tulevikus saab kõiki neid ehitamise ja planeerimisega seotud küsimusi siis pädevust otsustama ehitusmäärus. Aitäh! Kõvaselt teil on linnamajaduse keskkonnakomisjon. Linnamajaduse keskkonnakomisjon on arutus eelnud ja oli poolt. Aitäh küsimusest palun. Jätke kandja, et küsimus ei ole. Kes soovib sõna? Kes soovib sõna? Kas me ei panna hääletamisele? Kes on selle poolt? Eelnud on arutus 7. Tärgelt delegeerimise vastu. Kulkeerime kanda. Number 26649, ehk siis teisi sõnu tuntud desinfekti kohviku kinnistu hoonestaja Margus Alama taotlusele ja asjaõigusseadusele otsuse eelnõu anda nõusolek hoonestajale Margus Alamaale hoonestusõiguse koormamiseks hüpoteegiga summas 650,000 krooni. Nüüd siia tuleb sisse ja parandus. Ei ole mitte ühispank, vaid Hansapank kasuks. Ja kuna on tehtud hoonestusõigus või sõlmitud Margus Alamaaga kui füüsilise isikuga, siis ka nõusolek antakse vastavalt füüsilisele isikule hoonestajale Margus Alamaale, mitte nii nagu on taotletud siia juurde kirjutatud viie, on kokku lepitud, et ta korrigeerib ära ka maavalduse. Aga me saame anda nõusolek, see on olemas, jah? Ja saame nõusolek panna ainult hoonestajale. Aitäh! Aitäh! Linnamajanduse keskkonnakomisjon. On küsimusi ettekandjatele? Ei ole. Tulebki sõna. Ei soovi. Panen eelnõu hääletusse selle poolt vastu võtta. Eelnõu 31 otsusena on tähtsalt panna. Kolm, kes on vastu, erapooletud, otsu vastu võetud. Päevakord number 4. Eelnõu 132, volituse andmine asjaõiguse lepingu sõlmimiseks Viljandi linna kasuks isikut otsusõiguse seadmiseks. Palun parlamendile. Aitäh. Eelnõu 132. Seletuskiri on otsuse eelnõul küllalt lühike, konkreetne, mis avab selle otsuse vastuvõtmise vajaduse. Siin on juures ka skeem, milliseid
kinnistuid läbi nüüd see nii nimetatud Reinu tee läbimurre, Reinu teelt Puidu tänavale ja tulenevalt siis ka seadusest, asjaõigusseadusest, linnavara valitsemise korrast ja loomulikult ka arengukavaliste eesmärkide täitmisest siis ka vaja korrastada suhted. Selleks on siis võimalus sõlmida vastavad isikliku kasutamisõiguse lepingud siin eelnõus toodud tingimustele, kus maa on avalikus kasutamises, maa on korrasolu kohustuse vanna Viljandi linn ja kasutusõiguse, tasuta kasutusõiguse tähtaeg on 50 aastat. Ja vastavalt ka otsuse eelnõule Viljandi linn kohustab siis nimetatud maa-ala osas vabastama omaniku maamaksust. Aitäh! Kaasetega on linnamäest keskmoodulist. Ja teil on küsimusi. Saarmus teeb arvata. Teie suhtelised ettekandjale. Ma peast ei mäleta, aga kas Viljandi linnal on selline õigus seadusliku maamaks vabastada? Ei mäleta, see tuleb ilmselt üle kontrollida, aga siin võib olla see tähendab ka seda, et me maksame selle ise sellisel juhul. See tuleb täpsustada. Aga see ei ole võimalik, sest on neid soonid järgi. Te on veel. Ei ole lõpsana. Soovid, aga ettepanek kohta osutada veel. Abilina ettepanek kohta. Piitada sisse. Sõnastame, et need kulud kannab Viljandi linn. Palun, Tarmo Loodus küsimus. Siin on küll punktis 1.5 selgelt kirjas, et Viljandi kohustab isiklikku kasutusõiguse kasutama maa osas vabastama omaniku maa maksust. Et kui me nüüd selle niimoodi vastu võtame, siis kindlalt oleme seadustega vastu. Ei, see võtse. Nüüd ainult suure parandusega. Te kõvasti veel. Me lõpisime siin kokku, et need kulud kannab Viljandi linn ja sõnastame ta siis õigesse keelde. Nii et mitte me ei vabasta maa maksust, vaid maa maksu kompenseerib. Kõik panna ära selle. Kes on selle poolt, et eelnõu 132 vastu võtta, otsusena poolt ja märk anda. Parandatud kujul. Parandatud kujul. Kõik on vastu, erapooletud, ei vastu võetud. Tahasin selgituliks öelda meie Soome kolleegidele, et juba tõlgid palju. Kuna proovan Porvo linna ettevõtjad, ühendas pealik ka, et see eelnõu puudutus just seda linna ja ettevõtjate vahelist koostööd, kus siis ettevõtjate ja linnu koos rahadega kaitse lahenda linna olulist probleemi ja loomulikult linn tuleb oma vastu ja võtab selle kasutusõiguse ja aitab oma kaas, et see täna, kui see koos ehitati, saaks puhas võitud ja see raske transport siiski linnast välja viidud. Tulgi möhemin. Ma selvitan siin möhemin, mida märgid siis. Nii, võtame siis päevakorra kokku pärast 5. Eelnõu 133,
Viljandi linnavolikogu 5. novembri 2002 otsus number 7, majanduslike huvide deklaratsiooni hoidja määramine muutmine. Palun, mine pihu. On ettepanek arvata ka komisjoni koosseisust välja, nüüd tema asemel komisjoni liikmeks linnapea määrata. Mitä siis arvas õiguskomisjon? Toetas. Millis on küsimus? Küsimus ei ole. Soikiks sõna? Ei soovi. Panen igaks hääletamisele. Siis on selle poolt, et see eelnõu 133 vastu võtta otsusena palun käega. Kolm on poolt, kes on vastu. Ei ole, kes on ära poolestu. Ei ole, vastu võetu. Tarva on nii kohd. Õiguskomisjon, palun. Millis on küsimused? Palun. Minu peesel küsimus. Kahe aastat me küsimus esiteks, et kui palju need kokkused on? Ja teine, kas te isiku koode ja järgi tohige tuli jõuda? On need nii aurakud asjad ei ole? Need on nüüd kokku 40. Aitäh. Ja ajalõusse praegu kuule kirjutada kõik, aga muidugi need ei tuleks avalikus väga ühtlust. Palun, Keet, palun. Lugupeetud ettekandjale, eelmine kord siin osa meil hulgast vaevast probleemile, et täpselt Eesti kohtusüsteem kukub kokku meie tegevusega ja kohtu õigeaegse tegevusetusega. Et kuidas see tulem siis oli ja millised suhted on kohtuga ja kas te tegime ka mingi protestikirja? Protestikirja ma tegin juba siis, kui see kirja meile tuli. Aga
Härra Sikkut võiks kommenteerida seda, sest tema põhjusõnastus on oma keelsega. Kohtu vestli tehnatas, et täpselt sama kiiresti kui algab juur parendada, nii et sest ei juhtu siin kõdele, nii et see võiks teile jasta kerad. Soolistud sõna. Soolistud selle. Ja palun. Ma üks ikkagi tähelepanu sellele, et see eelnõu on internetis ja kättesaadus valmisitud. Saame õigest ära. Ja seetõttu on see isiku andmed taga. Et Viljandi volikogus me oleme ennegi üks kord sellel teemal delikaatsed isiku andmed. Tahtsime, kus ta noa teraval või piiri peal kõndinud. Nii et ka need eelnõu isiku andmetega, kus on isiku kood, ei peaks tõepoolest kuhugi sattuma, kus nad võivad emale kuhu rännata. See on asi, mida ilmselt tuleb meil edastati tõsiselt teelgi. Ma te palju rõõmust, et isikoodus on. Teine võimalus on, et sel juhul volikogu peab võtma vastu otsuse, et see otsus ei ole kuule avalikust, aga ma pole seda asja enne kuulnud, et nii oleks tehtud. Ma arvan, et siis tuleb väga teadmiseks avaliku teadu seadust peab ütlema seda. Isiku andmete kaitse seaduse järgi, et sellegi ei tohiks neid andmete. Ma ütlesin, et kui on nad üleval, ma ei tea seda. Ma ütlesin, et sul on kindel fakt. Minu korrekt on üleval. Seni kui uuritakse, ega me ei saa kaugel minna, me peame ettevõrgemiskomisjon tegema. Selleks, et see on salajane hääletus. See kinnitame, jah. Ei ole, see tuleb valida. Ma sain nii aru. See on peakirjal juba valimine. Ettepanek on valitu kolmeliikmeline ettevõrgemiskomisjon. Palun vabatahtlikud, mitte kõik korraga, ühe kaugel. Ma tahtin, kui ei paista olema. Palun siis pakugi siis naabrit. Fraktsioonid esimelt, palun. Läheb edasi. Pakugi naabrit. Jah, palun ta. Kaev Saur. Tormas Kord. Meil edasi, et ei saa ära. Kaev Saur, palun. Kolm korda rõnud. Palun veel. Mati Sikkut. Kes Mati Sikkut? Mati ja Sikkut. Tas valik omale ka, sest ma tas nüüd paha võtma. Võibolla mõnes tiedad seoses, mida seoses kohtuseid. Aga võtame sellest ettepanekust teise poole, mis Mati nägi poole. Me koos on ikka inimene ei vaidata. Mul on kolmas kandidaat ka, ma teeks ettepaneku Tabu Loobus. Tabu Loobus! Ma just ka lugenud. Ettevõrgemiskomisjon 8. säädust, nii nagu oli Tabu Loobus, Kalle Saur ja Mati Männiku. Kes on selle koos? Me tahad ühe kaupa. Kes on selle koos? See on üks meeli osaldus. Protseduuriliselt seda ei ole. Seda ei ole internetis üleval, see olen ainult eelnõu pealkiri ja tuletel ei ole. Protseduuriliselt on meil võimalik, et me paneme kogu selle nimekirja korraga ja kumarele mõni nägu ei meeldi. Iga ühel jälgid oleksid poolt ja vastu, siis tehti siin kriipsu või vist sinna. Kuidas teile öeldakse, aga võinad ühe lehe tõnu. Kõik olla. Ettevõrgemiskomisjon palun mingi siis oma tööd tegema. Ja paneme siis selle kõrvale eelnõu. Nii, nüüd enne järgmist palun.
Ettevõtluskomisjoni liige, mis oleb ette protokolli number 1. Viljandi linnavoliku poolt valitud ettevõtluskomisjon valis esimeheks Tarmo Looduse liikmed Mati Männingu ja Kalev Salumäe, see esimene protokoll. Mis ei jää viimaseks? Jagame välja põletärid. Kast on veel tüli. Fitseerime ta kinni. Hääletamisel, kui nimekirjast keegi ei meeldi, siis on, mis teeb, mis teeb, siis tõvab maha. Siis tõvab üle jäänud paha, et see silma põhjad. Kui keegi meeldi, siis on vastu ja kui kõik meeldivad, siis on poolt. Võite igale veel eraldi need lahtreid joonistada, aga kui te teete ka kõigile korraga poolt, me saame teie tahtest aru. Kas selle Thank you.
Number 2. Viljandi linnavolikogu valitud hääletamiskomisjon andis välja volikogu liikmetele 24 hääletamissedelit. Viljandi linnavolikogu hääletamiskomisjon tuvastas hääletuskastis oli 24 sedelit. Meist kõik 24 olid kehtivad. Kolmandaks häälekanti Viljandi maakohtu rahvakohtuniku kandidaatidele kõigile 24 poolt häält. Komisjoni esimese loodus liikmed valmikus olu. Ja kes valitsed loodus? Seda ütlete teie, ära kinnitada siis kõik. Järjekorras sõna annab juhataja. Aitäh, ma olete paneks siis need protokollid 1-2 kinnitada. Õigemini võtame siis juba kinnitäimist, mingi siis on kokku üles kinnitada. Aitäh. Eelnõu 130. Kes on selle poolt, et see kinnitada on otsusena, aga siis järgmiseks tulemiseks on märkkonda. ajutise komisjoni Viljandi noortevolikogu koosseisu kinnitamine. Ette, palun eelnevalt, kui hakkame menetlema eelnõud, muudatus sisse viia 1-3 Viljandi maagümnaasium loetelus asendada esimene liige Maria Leppik nimega Krista Umbjärv. Ja siis eelnõu. Eelnõu. Järgi paluks kinnitada Viljandi linnavolikogu ajutise komisjoni Viljandi noortevolikogu komisjoni liikmeteks perioodil 2003-2005 aastatel järgnevad isikud. Kas ma loen ette või on teid kõigil täies ilmselt ei ole mõtet seda ette lugeda? Aitäh! Hariduskomisjon on kas nüüd esimese kolme kooli omad on ma võin hea meelega korraga. Kas nüüd esimese kolm kooli, kas nüüd esindajad on kõik kümnendas klassis või üheksandas või üheksandas klassis? Nad saavad nii olla nagu peakogu perioodi, mõni vahetud, aga nad on koolide poolt esitatud, selle tõttu nagu... Aitäh! On veel küsimus, ei? Ei ole. Aitäh! Kes soovib sõna? Ei soovita sõna. Lõppsõna? Jah, lõppsõnaks ma tahaksin öelda seda, et volikogu liikmed võiksid teada, et see komisjon töötab äärmiselt aktiivselt, väga tõsiselt läbi arutades eelnõud, mida siin ka volikogu vastu võtab, nii et neile noortele tuleb ainult edu ja jõudu soovida. Ja lõppsõna on, kus võin panna häverusele, et seda on vaja, et on komisjon. Kes on selle poolt, et eelnõud 136? Võtta vastu otsused, ta võib jääga märku anda, aga lugema. Viljandi linnavolikogu
5. novembri 2002 otsus on number 8. Viljandi linnavoliku esimehe ümituse määramine muutmine. On natuke siin raskes olukorras, aga teise külje peal on minu avaldus, milles ma loobun sellest ümitsusest ette mobiiltelefoni osas. Kui ma siis ise ette kontrollin, mida arvas õiguskomisjon, see ei protesteeri seda, et mul ei ole asetäitja, et asetäitja on sanatooriumis, aga nii see ette kannu. Ei teki suuri protesti sellest. Ma ei võta juurde, ma annan ära. Ei ole otte küsimusi. Palun, Eiki Rausa. Seda varianti kaalusin, nagu kunagi oli, et oli selline täiskompensatsioonidega asetäitja ja siis oli esimes, kes oli ilma kompensatsioonid. See oli nagu, nagu terviklik. Sellest oli ka just või on? Nina oli ühe avas. Ma lihtsalt küsisin. Teist otsus, kui see oli 5. novembri teinud, ma ei pida laega kohtada. Rokko, on küsimusi? Ei ole. Mul ei ole kõrtsanaks öelda, kui ma panen ääksele, kes on selle poolt, et otsus eelnõu 134 vastuvõtte otsustuse palve hääletada. Kes on vastu? Ei ole. Kes on ära pooletu? 2, 3, 4, 16, 2 ja 4. Ei, ei. Vastu ei olnud kedagi. Ei olnud. Ära pooletu. Vastu ei olnud. See summa võiks tegelikult olla natukene ikkagi väiksem, nii nagu on ametite juhtidel, ma arvan. Väiksem on niisugune 800 eest. 100 eest. Millis ettepanek on? Linnaarve, kas on 100 eest? Minu ettepanek? Ei, miks see 100 kooni on rohkem? Jah, küsin, siis ei ole ettepanekud ei ole. Kas see on ainukene ümitus? Ümitatakse kuni. Mitte ei, et... Arve alusel. Ehkestad arve alusel. Mulle ei ole seda kumagi, sest vajadus kooli. Et see on kuni 800, mille selle küsimus. Ma arvan, et me ajame asja liiga keeruliseks, selle kontrollimine vist on tehtandajates päris keeruline. No, mingi arvud, et kelle te eelistab kõik palju, mis ma olen. Summa pole olen. Ma arvan, et summa, et on maksati palju mobiili eelistab. Et on 500, siis 800 on kõik palju.
Ma usun ka, et seletuskiri on lühike, selle jõuab koos läbi lugeda, kuna Tallinna täna 2B asub turismi infopunkt olib ametnite mai 1. augustiks, siis tulenevalt sellest on ettepanek nimetatud kinnistu võõrandada avalikul kirjalikul enam pakkumisel. Aitäh! Palun, linnamäärasse keskkonnavalitsus. Linnamäärasse keskkonnavalitsus. Aadusteed on veel olnud. Millis on küsimus? Palun teie palun. Miks avalikul kirjalikul mitte avalikul Põhimõtteliselt on tegemist mõlemal juhul avaliku pakkumisega vahel ainult selles, et avalikul suurisel enam pakkumisel on pakkujad laua taga nii-öelda käe tõstmisega osalevad selles. Nüüd avalik kirjalik enam pakkumine on ka avalik, kuid meil on olemas ka kinnitatud allkind ja osalejad saadavad oma pakkumise kinnises ümbrikus. Ja mõtlesime, et toome avaliku enampakkumise praktikasse vahetuseks natukene mitmekesisust. Me oleme seda ka varem praktiseerinud ja ta on olnud päris häid tulemusi. On veel küsimus? Palun, tegi rohkem.
Kas on mõni ettevõtja ka niimoodi eravestluse käigus huvi tundnud selle krundi vastu? Minu ka. Jah, on vastus. Aitäh. Kes soovid sõna? Palun Peeparu. Seletus kirja osas mind kutsuti uue punkti avamisel 1. juulil käesoleval aastal. Ta ei ole vale, aga 1. augustis välja kolimine, aga 1. juulil avatus uue punkt. See on sõna, et see ei ole küsitud. Küsid sõna võtta ju. Sõna võtta ju. Aga mis on see hea küsitud? See sõna võtta. See on võtta sõna. Sõna võtta ei ole. Lõpsõna. Miks siin on esimene august, mis ei ole ka valema delegeeriks vastamise linnamajandusamet juhatajale Priit Pihlile, milleks annab võimalusega Viljandi linnavolikogu töökord ja tore jääda? See sama info on tulnud tegelikult inpunktist endast, nii et ma ei tea, miks nemad on seal esimese augusti. Mida varem, seda varem müügistajad ei otsus järgi. Ja lõpsena teise poolena ütleks siis nii, et kui volikogu ütlemas on tootuse vastu, et siis panen juba juba täide saata otsustuse. Okei. Lõpsena võib panna hääletusele. Kes on selle poolt, et eelnõu 137 vastuvõttu otsusena, palun käige märku anda. Üks on pool on protseduuriline, teine pool on sisuline. Kohe põhjeldan, miks? Nagu te mäletate, võttis volikogu ning aeg tagasi vastu otsuse alustada toiminguid kahe aktsiaseltsi, üks neist Viljandi Soojus, teine Esro, liitis seks ja läbirääkimisteks. Selleks on murrustatud ka uueliikmeline komisjon. Mõni aeg hiljem tekis vajadus selle komisjoni volitusi täpsustada ja laiendada. Nüüd see komisjon on teinud väga tõhusat tööd, pidanud läbirääkimisi. Need läbirääkimised on jõudnud teatud kummikseisu. Sisu pool tuleb hiljem järgi. Ja vahepeal on olnud muudatused ka aktsiaselt Viljandi Soojus nõukogu koosseisus selle komissioni töö tulemusena. Ja siit tulenevalt tuli ka Viljandi Soojuse nõukogu ja volikogu poolt moodustatud komissioni ühisettepanek ja linnavalitsusele esitada volikogule siis järgmine eelnõu, nii nagu ta siin punasel paperil numbril 139 on sõnastatud võrandada aktsiaselts Viljandi Soojus aktsiad ja läbirääkimistega pakkumise teel. Ja moodustada enampakkumise läbiviimiseks komisjon täpselt samas koosseisus, nagu on moodustatud ka, nagu on varem antud volituste alusel läbirääkimistoimingute läbiviimiseks. Selle komisjoni moodustamisel oli üks väga oluline printsiip, see nimelt see, et siin on esindatud kõik Viljandi linnavolikogus osalevad jõud. See tähendab ka seda, et tegelikult selle otsuseelnõu tänane arutelu on selle võrra lihtsam, et
Küll aeg väike, aga operatiivsed asju aetakse ju kiiresti. Kõikidel antud komissioni liikmetel, ehk siis ka erinevate jõudu esindajatel, oli võimalus see ka, kui aeg seda lubas, oma erakonna või valimisliiduga läbi arutada. Ja siin eelnõus kolmas punkt ütleb, et hiljemalt 18. augusti linnavalitsuse istungile tuleb esitada siis otsus kinnitamiseks. Ja see nüüd tuleneb üheselt Viljandi linnavara võõrandamise korrast, nendest etteantud terminitest ja tingimustest ka see, et volikogu võib moodustada komissioni, anda ette tingimused, aga otsuse kinnitab Viljandi linna valitsus. Ja siin pika seletuskirja osas on ka siis lahti kirjutatud nii-öelda protseduurilised nõuded tähtajad ja nõuded vastavatele aktidele. Ja nüüd ma annaks sõna edasi komissionile. Aitäh! Komisjon on arutanud mõnega ettekorda siin volikogust rääkinud ja jõudsime mõni aeg tagasi sellise olukorda, kus kaks nõudu said kokku ja pati seisu ei suudeta edasi minna. Ja ka selles pati seisus linna valitsus tegi otsuse kutsuda Viljandi soodlase nõudu tagasi ja peale selle otsuse tegemist oli meie komisjon uuesti koos, kuidas siis sellise olukorras käituda. Ja need komisjoni liikmed, kes meil olid, andsid kirjaliku nõusoleku, et nad oleks nõus olema uues nõukogu koosseisus, et jällegi edasi minna. Ja siis läks juba juriidiliseks asjaks. Vahepealt tahtsad mõtled rääkida, aga tean, et siin on olukord selline, et mitte muuta Viljandi soovluse põhikirja, on Viljandi soovluse nõukogu liikmeteks kolm isikut, Taula Kuula, Anu Kimber ja Mati Männiku. Ja nõukogu on valinud esimeheks siis Mati Männiku. Tauna Kuula vabandust. Ja nõukogu koosolekutel kutsutakse alati osalema ka kolm ülejäänud liiget, nii et kuus inimest nagu otsustaksid ühest küljest kui nõukogu, teisest küljest kui volikogu komisjon ja püüab leida sellest variantist lahendust. See eelnõu võib-olla oskab seda Tauna Kuula paremini, aga ma arvan, need osapooled, kes on kohal olnud, on sul ka nüüd valgustanud, mille võtab väga suur poleemikat alustada, kuna politsed oletud komissioni arvud, aga põhimõtteliselt, et ka müümise variant ära kasutada, sest olukord on keeruline, peaks kõik variantid ära proovima, et me oskame sinna kodanikele lõpuks seletada, miks me tegime nii ja miks teiste. Millised on küsimused? Ma olen selline küsimus, et linnavara võõrandamise korral peame rääkima nii selle eelläbi rääkimistega pakkumise ettevalmistamisest ja läbiviimisest ja peame rääkima sellest, kes lõpuks otsustab. Kui me neid asju kokku viime, siis selle samal punasel lehel on eelviimane lõik, mis ütleb, et enam pakkumise komisjoni otsuselt kinnitab linna valitsus. Ja kui ma lähen tagasi ettek ole pööran, siis ma leian siit punkt 2 all otsuse eelnõus enam pakkumise läbiviimise komisjoni koosseisus, mille me ise oleme 19. otsustarveks nagu kokku seal tehtud. Minu küsimus on selles, kas abilinnapeaga ka rõõmus, sa pead õigeks, et enam pakkumise läbi viijaks on volinikes koostatud komisjon ja linnavalitsus kinnitab pärast selle komisjoni otsust. Kas see võiks olla teistpidi, et ikkagi selle töö, igapäevase töö teeb ära
nii öelda linnavalitsuse aparaat, kuhu võib samamoodi juurde kutsuda ju volinik ja siit või sealt võimust või oppositsioonist vahet pole ja otsustab lõpuks volinik. Et mul on selline küsimus, nagu naljakas tundus, et... Ja, küsimuse teisele poolele on natuke lihtsam vastata. Esimesele poolele ei saa nagu sellist hinnangulist vastust anda, sellepärast, et paraks me peame järgima iseendi poolt vastu võetud kordasid ja me oleme ka läinud sellisele õigusloogikale, et juhul, kui me tahame sealt teha erisusi, siis me peame seda korda muuta. Paraku me oleme sinna sisse kirjutanud, et otsused kinnitab linnavalitsus. Nii, nüüd, mis puudutab komisjoni, siis tõepoolest see sama kord annab meil ka võimaluse, et linnavolikogu moodustab selle komisjoni. Praegu, kui me leppisime ka kokku selles loogikas, kui me võtame nüüd samm tagasi, et selle läbirääkimiste raske ja praktilise töö viime läbi selle erisusega, et seda teevad poliitikud, iga poliitilise jõu esindajad ja me olime seda meelt ja sellega nõus, siis praegu puht formaalselt ei ole ju tegemist sama komisjoni, kui me teeme uue komisjoni, kuhu sama loogika järgi kuuluvad samad inimesed. Nii et ma ei näe siin kõigepealt ka midagi nii-öelda meie kehtivate kordade vastast ja ma ei näe ka midagi loogika vastast. Välja arvatud see moment, kas me selle üksiku raske juhtumi pärast hakkame muutma vastavad korda. Selline küsimus, nagu jäi selle sama selle korra kohta, siin on kirjutatud, et enam pakkumine kuulutatakse välja ajalist rakvale Viljandi kodulehingile. Ma nagu Viljandis sellist potentsiaalselt ostjaga nagu kokkulepe, nagu ei ole olnud võimalik saavutada. Siis nagu loogiline oleks see kuulutus avaldada ajalist äri käed, kui on soovud seda laiemalt nagu teada. Siis teine asja, kui tegemist on nagu firma müügiga ja antakse aega otsustamiseks nagu selle pakkumise tegemiseks, see on 15 päeva. Siin nagu see on kirjas, et kuulutus avalduseks vähemalt 15 päeva enne enam pakkumise läbi viimis. See, siis minu arust see ei ole firma astumiseks piisav otsustus aega. Olete nagu mingi välisfirma tahab seda pakkumist teha, et juba selle oma bürokraatia läbimiseks ja tunduvad rohkem aega. Vastav küsimus esimene, järgmine lause ütleb, et vajadusel võib. Siin see seletuskiri, ma palusin, see tehakse nii-öelda väljavõtte korras, mis annab ette rammistiku. Ja nüüd vajadusel võib, selle vajaduse kindlasti vastavalt otsustab ka komisjon. Ja loomulikult protseduuri reeglide teate, et selle korraldab loomulikult linnavalitsuse aparaat. Küsimus kaks, täpselt samamoodi kuulutus avalduseksse vähemalt. Ja sellepärast ongi meil ka siin ees piisavalt pikk tähtaeg tulemuse kinnitamiseks 18. august. Et ilmselt selle vajadusel ka komisjon kindlasti arvestab. On veel küsimus. Selge on see, et põldugi Sakal on lootnud, keegi ei ole kahtsanud jääda selles komissionis, kes koosistub. Ja see peaks nii laia põhjalikult otsitakse ise üles ja kõik võimalikult kruudid. Ja siis tehakse ka vastav, kui seda reklaamiks on öelda teada, ka kõikides sellistes kohtes, kust mõni meil võib lisaks leida. See on üks asja, aga teine asja, mis on siin igasuguste protseduuride, igasuguste aegadega, on küsimus selles, et aega mängib linna kahjuks aega, kogu aeg tiksub linnale miinus rahaliselt, tik-tak. Rahaline miinus kogu aeg kasvab ja mida rohkem aega linnale, seda paljem lõbukul see on. Ja teiseks ühte asja, et siin ka veel maha öelda, et küsiti, kas linnavalitsus on pidanud teinud kolmandat. Käitume väga avalikult ja sellepärast oligi hästi mugav võtta valmis seda komissioni, mis oli täiesti nii laia põhjaline, kui üldse veel olla saab siin kõikides poliitilistes kuulutusest, mis on meil linnavalitsuses esindatud, on inimesed seal komissionis, et ei oleks midagi ebaselge, täis avaliku kaartidega linnale kuul, vara müüki ei tohi olla,
konfidentsiaalne minu meelest isegi ühelegi linna kodanikule. Siin tuleb öelda uhkusega, kui saab raha nii palju, et linnsid raha saab ja peab möönma, et ei õnnestunud nii palju saada, kui vähe saab. Et see on hästi laiapõhimõtteline komisjon ja selle tõttu ma arvan, et on selline õige, et see komisjon seda asja peab. Kui ta vitsib vedada, siis ma olen mehed ütlenud, et ta vitsib. See viimane vastus on natuke liiga. Ma kuulutan ette, et need kuus volinud, kes on, siiski tunnevad seda vastutumist tähendab, et ega see suvi pole tulnud, aga välja ei ole kindlasti tulemata, ei jääb olema. See on tõsine asi. On teil? Ei ole. Kas ma võin selle sõnavõttu? Sõnavõttu, jah. Palun, kes soovib sõna? Ma soovin. Et seis selline nagu on ja ma olen täiesti nõust Anu ütlemistega, et iga päev tiksub meile sellele hinnale miinust. Olen täiesti nõus, aga kaks asja siiski. Jääb küsimusest tulenevalt natuke eri arvamusele selle protsessi edasides kulgemises. Peaksin mõistlikult seda, et siis oleks vähemalt siin üks punkt lisaks otsuse eelnõu, mis ütleks, et tehnilise töö teeb linna valitsus ja et see komisjon, kes siia on kenasti kirja pandud, on enam pakkumise otsustuskomisjon, läbirääkimiskomisjon, et ei oleks seda mõeldud siin, mis tuleb otseselt meie enda linnavara võrrandamise korras, kus nii ettevalmistus kui ka läbiviimine on see kuue inimese korral. Mõte on ju selles, et need inimesed enda aega kasutavad siiski just selles protsessis kõige tähtsamad küsimused otsustavad. Teine asi, mille juurde ma tahaksin tulla, on see sama tähtaegade rida. Ühes külgest on õige, et igapäeval kisub miinust, kui teisest küljest parima pakkumise saamiseks ilmselt on vajalik võimalikult lai pakkujate seltskonna kokku meelitamine linnakosed, aga Taavo enne ise ütles, et otsida üles võimalikud kosilased, kui teisest küljest me peaksime ilmselt mingi selge tähtaja kirja panema 8. august, mis siin on kolmanda punktina kirjas. Ühest küljest on tagumine aeg, sest uus kütteperiood on tulekul, firma ülevõtmine ei käi nii või teistki nii kiiresti. Kas siit annab veel ilisemaks jääda, on võib-olla see mõtlemise koht, võib-olla kuu aega lisada, et saada paremat müügi tulemust. See ei tähenda seda, et kui saab kiiremini, siis tehakse kiiremini. Ja lõpetuseks selle teema juures toonitaks seda sama, mida Taano korra ütles, et mul on hea meel, et Viljandi linnas juba mitmed aastad on suured müümised ja erastumised käinud väga avalikult ja läbipaistvalt, ei ole see siin ilmselt ära. Ja loodame, et ta tõepoolest meile parimalgi siin õnnestub. Aitäh! Heaks okay. Õikon! Remargid siin, esiteks komisjon võtab sellest, et üldkõhastus ikkagi linnan on Viljandi linn, mitte konkreet arvi. Esimene, teine on see, kus poliitikud on hindajatena, rahva esindajatena ja tasakaalustatuse põhimõttel nende asjade juures olnud, aga tehniline töö on kogu aeg ära, et linna valitsuspoolt on nii, aga nüüd sellega ei ole veel kunagi olnud.
selle jaoks on kantselik on, kes teenitab ja volikooli liikmeid samamoodi. Taulu tuleb. Ma tahtsin siin ainult nii palju juurde lisada sellele Jaagu jutule, et nii kui nii on see oht ka täna olemas, mitte, et ei ootaksime paremat pakkumist, et see aeg viiks selline, et meil on pankrati andmega tegemist, see oht on ka täna olemas. Ja selle ohu vastu ka tänase ohu vastu on see komisjon olema mõtlenud variante, nii et see oht on tehtud hommikul olemas. Ja see ei ole ainult selle püügiga viivitamisel, et see oht ei tekki, vaid ta on juba olemas. Ma juhiks tähelepanu, et komisjoni koosseisu saatsid rahke sinna komisjoni ja siis arvan, et komisjon kõige vähemal ajal kokku saada ja püüda konstruktiivselt asi lahendada, mis on võib ka võtta siin tõsid. Aga on veel sõna, lõpsõna ei soovi. Võime panna selle eelnõu käretumisele ettepaneku, mida Tarmo Loodus tegi, saab kolmestiin komisjonis teha. Kes on selle poolt, et eelnõu 139 AS Viljandi soojuse aktsiate võõrandamisest vastu, on käega märku anda. Siis koos sellega andsime ka sellise ülevaate. Oleme alustanud toiminguid sademevee kanalisatsiooni välja ehitamise rahastamise leidmiseks. Oli juttu ka sellest, et ütleme, selline üks kanalisatsiooni süsteemide rekonstrueerimise projekt oli Viljandi maakonnas käivitatud ettevalmistus selleks, mitmed omavalitsuste koostööna. See omavalitsuste ring on laienenud, nagu ka siit Keskkonnaministeeriumi faksipealt on näha, siin osalised Halliste, Kõppu, Olustvere, Pärsti, Suurejani, Linn, Suurejani, Vald, Vaste, Mõisa, Viljandi linn, Võtma linn. See on selline nüüd struktuurfondidega seotuv küllalt soovitatav tegevus. See on projektide paketeerimine, et ühes piirkonnas ühelaadilisi tegevusi võiks korraga arendada mitmete omavalitsuste enda baasi. Teine vajadus selleks on ka see, et kui me siin oleme rääkinud ja meil on praktiline kogemus ISPA-projektiga, siis ISPA-projekti minimaalne maht on 5 miljonit eurot. Ja ega täna ei ole ka päris selge, see, kuhu millisesse fondi jõuab välja nimetatud projekt, kas on see ISPA või on mingi teine struktuurfond, see nüüd on eelstruktuurfond, võib juhtuda, et tegelikkuses on kaupis selline fond, kus on minimaalne latt 10 miljonit eurot. Aga sellegi poolest on see eeltöö käivitunud ja praegu ei lähe taotlus otse ISPASse ega teise struktuurfondi, mis annab raha nii-öelda torusse metalli sementi, vaid esimene taotlus läheb nüüd
tehnilise abi projekti prioriteetina ja selle tehnilise abi prioriteet 5, nagu ta on veel rakis ja programmi täiendis kirjutatud, on just programmi juhtimine ja täiendamine, kaks meedet ja meede 31 on siis teavitamine, avalikustamine ja arvutiseerimine. See tehnilise abi programm annab meile siis võimaluse või katte selleks, et teha selle projekti jaoks veel vajalikud uuringud, teha selle raames korralik taotlus struktuurfondi ja teha selle raames ära rekonstrueeritavate sademele kanalisatsioonisüsteemide nii-öelda tehniline projekt. Kui meil täna Reispa kogemus on see rahvusvahelise hanke ettevalmistusdokumentatsioon valmistatud ette nii-öelda kollase fiidiku reeglite järgi, see tähendab, et siis ühes pakkumises on koos nii-öelda tehniline projekt ja konkreetne ehitus, siis praegu on keskkonnaministeeriumi soov, et see projekt läheks nii-öelda teise reeglistiku järgi, see on siis niinimetatud roheline fiidik, kus on projekteerimine ja ehitamine nii-öelda lahutatud kahes etapis, üks hanke ja üks töö on projekt ja teine töö on siis selle ehitamine. Selles esialgses lähenduses või arusaamas selle esialgse taotluse suurus, no see on hetkel hinnanguline, sest siia võib lisanduda ka esiteks juurde teisi omavalitsusi paketeerimiseks ja teine on ka see, et üheselt ei ole selgi ka töömaht, aga ta suurusjärk ei tohiks Viljandi linna projekti osa ületada 1,5 miljonit, aga see on väga hinnanguline. Et järgmine etapp oleks siis juba järgmine taotlus ja osalemine sellest projektist tervikuna. Ja ega meil vist selles mõttes ju väga palju teisi variante ei ole. Natukene see meenutab ka Eesti kirjandusest seda piibelehe posjas käiku, kui näles Vestmanile Vestmani rahadega posja, sest endal ju ei ole. Ja ma arvan, et kui meil on selle väga tähtsa ülesande sademele kanalisatsiooni väljaehitamiseks, väljaehitamine mööda pääsmatu, kui jätame siit nii-öelda ajalise dimensiooni kõrvale, siis loomulikult on seda otstarbekas teha ka selleks otstarbeks mõeldud nii-öelda tõuke või struktuurfondide abi. Ja seal teadupärast on siis oma finansseerimine 25%. Ja mis puudutab nüüd sadevete kanalisatsiooni rahastamist, siis töötame ka selles suunas ja ka aktsiaselts Viljandi veevõrk nõukogu poolt on antud juhatusele ülesanne kõigepealt üldistada nüüd see kogemus, mis on olemas sadevete kanaliseerimise eest ja selle teenuse eest hinna või raha saamise meetodid ja määrad ja kriteeriumid ja esitada siis teatud valik arutamiseks, millist skeemi rahastamisel tarbijate osaluse või tarbijate maksmisel selle teenuse eest meie saaksime valida. Mitte väga lühidalt, aga selleks kõik. Õiguskomisjon on seda küsimust arvutanud. Millised on küsimused? Küsimus ei ole. Kes soovib sõna? Minu näitud. Jälle tekst liiga pikk. Taga on väga hüüd. Vastake. Konkreetselt lühidalt. Ma enda pikalt väga palju kirjutada ja jätnud selle küsimuse, aga okei, see selleks. Soovitegi sõna. Palun. Ma arvan, et tavaline küsimus ja siis ettevalet, et ta saaks pidendi linna arenguva korrekulist, mis on keelselt ja täpselt vajastunud, et ma siis kõikis osalata. Praegu ma kõik, mis jäänud see, mida on siis vähemalt. Kõik. Ei ole. Siis soovin sõna. Lõppsõna. See on nii oluline teema, et
siia nii palju, et tähendab, taotluslikult me ei kirjutanud siia sisse ISPA programm. Sellepärast, et lõplikult me ei tea, on see ISPA, on see erinevad mõned teised meetmete programmi. Ja täiesti selge on ka see, et kui me selles projektis läheme sammu võrra edasi, me jõume sinna maani, et tähendab lähtuva otsustamiseks ehitamise rahastamine, siis paratamatult me jõume sellega volikogusse tagasi. Ja väga hinnanguliselt, väga enne 2005-2006, vist ei julgeks rääkida konkreetsetest töödest, ehitustöödest. Aitäh! Okei, tõepoleb sõna võtta, võinu panna selle hääletusele. Kes on selle poolt, et eelnõu 138 olete vastu otsusele, palun käega märkima. Ja
tahad sellest rääkida, et mis number see on? Ma tahtsin öelda, et tegelikult reis oli selles mõttes tore ja ka viljakas selles mõttes, et sõitsime koos Narva inimestega, Narva inimeste oleks väga huvitav, et kas me ei tahaks kuidagi hakata sõpruspide nüüd sõdama. Nii et see on tema edaspidiseks mõtlemiseks, aga arvestas seda, et Narva on Euroopa üks aasta pärast ja just seal suunas, mis on võib-olla Viljandil vajalik, siis see on nii kui mõtiskosteks, et sügise pooled on inimesti kokku saanud, kui nad teevad ametlik võtlemane, et võiks mõelda asja üle. Ja ei oska öelda, ma arvan, et see on järjekordse kokemuse, et Euroopas Hansapäeva tähistamine läheb täie hooga. Seal kinnitati aasta 2028 Euroopa Hansapäeva korraldab, mul on nimi meelis täinud, aga näete, et kaugel on ette mõelda ja tuleta veel kui meelda, et 2015 tuleb seda viiseks. Ma olen ole rohkem enne kui ma lõpetaks tänase kavakorra, teeksime ühe suksi protseduuri ka ära, kuna meil on voliku istung, siis oleks ilus voliku istungil anda teile siis ka üle Viljandi linna aastapäeva märk, ikka ühele rindale torkama ei hakka, aga suve käepigistuse ja ma arvan, sain on see kumpes kõde raamitu väärja. Thank you.
Linnaga ütleb, kus sa istud. Tänan, aitäh.